Eero ja Lauri, teie kohta käivad uudised oli nagu igav lugeda võit võidu järel, aga tegelikult vist niisama lihtsalt need ei tulnud. Rääkige natuke oma möödunud hooajast. Jah, et olukord on selline parasjagu nagu ta on, et kahjuks on meil klassis vähe sõitjaid ja kuna me oleme väga hästi valmistunud ja palju arutanud, et siis kahjuks vastaseid ei ole, et nii saab ka öelda naabermaade kohta, et tiitlid on ära võetud. Aga tiitel tuli ka Soomest, et seal on kõvem konkurents. Jah, seal on pisut kõvem konkurents ja rohkem harrastajaid, et tõepoolest oli keerukam. Ja Lauri, sinu jaoks on see esimene Soome meistritiitel, räägi. See on esimene Soome meistritiitel, aga see tuli üppes kergelt tegelikult. Et arvestades seda taset Soomes, siis tegelikult tuli ta kergelt. Eero, sa ütlesid, et meil on vähe korve, aga mida teha, et neid rohkem oleks? No, esimesi samme me ju teeme, et rohkem oleks rahvast, et meil on ju uus korviekipaaž ja ma loodan, et see ei jää selliseks ainukeseks õieks osa peal, et küllap tuleb juurde veel. Käisite üks etapp ka IDM-i sõitmas. Kuidas seal läks? Ütleme, et tegelikult lõppkokkuvõttes läks hästi, et seal on ikkagi Euroopa paremik ja ütleme, et maailma paremik kohal ühes stardis ja et üle 5. koha oli võib-olla natuke palju loota, aga täpselt oma tegime ära ja võib-olla kriipsu paremini. Lauri, kuidas sulle seal tundus? Raske, füüsiliselt väga raske rada, et pehmelt öeldes rada peksis mind läbi, et väga raske. Mis järgmisel aastal saab? No peale nüüd tsikli hooldust ja sellist tõsisemat ettevalmistust, siis peaks oma ammuse unistuse ellu viima, et terve Saksamaa hooaeg kaasa sõita IDM-i sarjas. Lauri, kuidas sa suhtud sellesse? Mul ei jää muud üle, kui kaasa tulla nüüd. Peal minema. Füüsiline ettevalmistus käib juba, jah? Jah, füüsiline ettevalmistus käib juba ammu. Aga aitäh teile ja palju õnne ägedate tiitlite puhul sellel aastal ja näeme järgmisel aastal. Jah, aitäh kutsumast ja tänan toreda peo eest ja tänan Inteka eest.